KS Lian YouTube channel panin ah khatvei muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni November kha 14 ni in ah, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni maw. A masa in ah Kawlpi ah Ongtisa veng ah hausapa makaihna tawh Pyu Saw Htee te maw, SAC khutnuai nasem zatui zang in ah a om pawlkhatte pen inn khat a luhna panin ah tua innte in ah galkapte na ko man ahih manin tua hausapa a kipan a Pyu Saw Htee te man uh in ah kum 15 thong kia dingin ah thukhenna nei hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah ahih leh, Tahan veng sungah maw inn khat pen November kha ni 8 ni in ah thau tawh in ah inn khat ah lut in ah sum pen teng 3000 bang a lakkhiat nadingin ah ngetna nei in ah SAC te in ah a khat uh mate amau a za neih nadingin ah thu a piak uh Ongtisa veng a hausapa i makaihna le Pyu Saw Htee kicite maw tuate tawh SAC te na man kha uh ahih manin ah November kha 11 ni a kipanin ah, gamtat siatna cih min vawh in ah mate thukhenna pen kum 15 thong kiat dingin ah a nei uh ahi hi. A paisan November kha ni 8 ni in ah, Tahan veng sungah inn khat pen, hih Ongtisa veng a hausapa le Pyu Saw Htee te mi 11 kim pen nitak in ah miah taih maw sum ngian in ah a om uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in ah a genna ah ahih leh pen hih a lut thau tawh in ah a omten pen teng 3000 pen a lakkhiat nading mate a piak nadingin ah ngetna nei in ah, Pyu Saw Htee te bang pen, zatui zang vive hi ci hi. Amau pen mi 11 kim pha ding uh in ah tua ni mah in ah SAC te na man kha uh ahi hi. Hih bangin ah a mit a mat khakna bek tham lo in ah kum 15 thong kiat dingin a khensatna nei hi mah leh a thong ah puak taktak maw puak taktak lo cih zong a kithei lo hi ci hi. Tua hi in ah hih Pyu Saw Htee te le a Ongtisa hausapa in ah amau damiah a taih laitak cin maw in ah a lut laitakin ah SAC te kiang phone kiset kha mate tua ni mah in ah, Kawlpi a om palik zum ah, matna kinei in ah hih bangin ah kum 15 thong kia dingin ah zong khensatna a nei uh ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah hih leh bel a thu bek mah hiam ahih kei leh, mipi i theihzak dingin ah gen kha pong hiam maw? Mipi lungkim nading cih tawh kum 15 in ah a khensat uh hiam cih zong, kithei nai lo in ah, thong taktak bel puak khin dingin ah zong bel ki-ummawh khin sam lo hi. Ahi zong bel, thu kician lian siset bel a kithei nai lo phot hong suak hi. Zogam lam a thuthang ah paito ding hi lehang pen tu laitakin ah a Natchiang lam maw Kawlpi pan Natchiang lam panin ah Falam buluh kik dingin ah hong paito SAC te pen Falam gal lam ah maw Ngaizam khua tung ta hi ci hi. Hih Ngaizam khua pan pen a Huibula lei pen kigamla nawn het lo in ah a cik ciangin ah hong tung zo diam maw? Kido kikapna bel om le om lo pen kuaman a pulak het lo in ah kikapna kipulak lo cih khet nong sang bel kikapna om lo cih thei hi pah hi. Tua ahih manin ah SAC te bel amau kikapna om lo cih hang bel lam tawntung ah gal kigingsa hi ta leh a kikap ding cih ang upmawhna ci ni maw, ahih kei leh amau i paizia khat bel om in ci-in ah tangpai suak mate ni khat in ah tungto cih pah zong hi lo in ah khua khat khit khua khat pen amau damtakin ah a nawk toto hi in ah tu in ah Ngaizam khua tung ta in ah a hih vale zong bel ni khat in bel kitung mahmah ding hi ta ahih manin ah Falam zong a koici ciang dinmun hong tungto diam cih zong a lunglut huai khat hi in ci-in ah tua ciangin ah Kawlpi pan Taingen lam zuan in ah paito SAC te bel tu in ah Taingen tung ta hi a ci zong om hi a beisa in ah a November kha ni 10 ni kim pawl in ah zong tung ta hi ci-in ah a gen om hi mah leh a tua pen man maw man lo cih zong bel gen theihna om kei in ah tu in ah tungto pan uh a ci zong tampi tak ki-om ahi hi. Tua hi in ah hih a Tedim lam pan a a paite le Hiangzing lam mate Kawlpi pan hong kahto SAC te Taingen ah hong kitun tuah ta cih bel a tichia mahmah mate kician sinsen ta hi in ah koici dan in ah amau galmai hong nawtto ding hiam? Mi hi zahzah bel Taingen ah om suak het lo ding uh ahih manin ah a, Falam lam ah pai dingin ah zong ki-ummawh maw? A val lei ah kitun tuah ding maw cih zong a kithei nai lo in ah hih Huibula lam ah paite zong val lei tung nai lo ahih manin a val lei ah kitun tuah dingin tua panin ah Falam buluh to ding cih zong upmawhna om hi. Mailam ah amau koici dan in ah hong kalsuan to ding uh hiam cih zong a lunglut huai khat zong hong hi to in ci-in ah Tedim lam ah paite bel a amau thuam maw la om maw om lo cih zong a kithei nai lo maw, a tamzaw bel Taingen tung khin ta hi in ah pawlkhat bel Val khua, Val Lamka cih khawng bel om tuak lai maw, tua lo pawlkhat Saimual ah cih bang om in ah mipite bel zin suk zin tohna bel Saimual lam maw, Dimlo lam, Takhual lam, Sozang lam bel kitawn thei khin tak lai lo in ah, a khualzin om le zong Ngennung lam tawn, tua pan Val Vum lam tawn cih bang maw, tua lam khawng hi in ah, Saizang lam ahih le zong Vangteh, Phunom, Sozang cih bel kitot theih tuak ta in ah, a sawt lo in ah bel kidona hong daihsuak le bel a lampi bel kihong sam in cin, ahi zong bel SAC ten bel mi bel naksit mahmah ding cih muhkholhsa hi. Tua bek tham lo in ah Val a omten zong bel paisuk paitote zong limsit mahmah ci-in ah zong a gen om hi. Tua lo a Zogam Host News ci ding maw, hih galvai tawh kisai in bel a dang thuthak bel om pak nawn kei in ah, Tonzang lam galvai zong hi ta leh bangmah thuthak bel om lo maw. Galvai tawh kisai in ah a beisa in ah nai mahmah ta hi. ZRA te Tonzang lut dekdek hi cih bang in ah kigen sam hang in ah tuni tan ciang dong bangmah thu le la bel om pak nai lo hi. Tua lo in ah, thuthak Host News khat ci ni maw, Zogam lam a thupiang in ah bang hiam cih leh nupa kithat maw, a pasal in a zi that ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah, Laitui khua a om maw, Pa Zam Za Kam i tanu Cing Tawi Lian kum 26, a phapan khat pen November kha ni 9 ni in ah a pasal in ah inn phual laizang ah a that hi ci-in ah kitheikhia hi ci hi. Hih pasal pen a Sihzangte hi in ah Kawlpi Tahan veng a te ahi hi. A veng a pamte in ah a delh uh tak ciangin ah Nu Cing Tawi Lian pen a nuntakna na bei khin ta hi ci hi. A delhte in a genna ahih leh bel, a kivelgawp in ah a kidelh uh, a delh uh tak ciang maw, veng a pam a delh uh tak ciangin ah pasal zong a khut khial kha dan in ah a gen uh hi ci. Tua hi in ah hih bangin ah pasal in ah a zi a vuak lup hangin ah pasal bel a zi kivuina khawng ah zong kihel veve hi. A pawlkhatte i genna ah ahih leh bel hih a zi zong bel na siat tuak khel lo maw, pasal a nga vei tham bang, a 10 vei nai bang zong a neihna zong na hih tuak hi. Tua hi in ah bangbang hi teh nupa kikal bel kithat zah liang dong dingin a kivuak bel zong lem khin lo maw. Kua mawh zaw, kua mawh zaw cih bel a gen nuam hi khang in ah, na khat peuhpeuh pen kitot hun zong om sam hangin ah kithat zah liang dong dingin ah bang khasiatna uh nei hiam cih en bel theihpih khang in ah pawlkhatte in a genna ahi hi numei zong bel a pasal khawng tawh kitot tak ciangin ah a veng pasal khat kia ompa kiang khawng a pai in ah, tua khaw tamcip cih dan ahi zong mate, tua dan khawng zong om tuak neknek in ah, a numei zong a kithat lum ahi zenzen hangin ama lam pan a zong a mawhna tampi tak om kha thei ding ahi hi. Tua hi in ah, hih bangin ah nupa kithat cih pen Zomi sungah zong hih dan om mengmeng lo thu khat hi in ah hih bang thu le la om tak ciangin ah zong kivei mahmah le a kikhasiatpih mahmah ci ni maw, nupa kikal ah hih bang gamtatna hong om pen. Tua lo thuthak lua Host News om pak nawn kei na maw, tu in ah ban ah, tu laitakin ah SAC in ah election a bawl nading sungah mekuang lui ding maw, ZNP Zomi National Party sung panin ah Tedim myone sungah mekuang lui ding ZNP te i tung panin ah amau bang hangin ah mekuang lui hiam cih thu a genna le, tua khit tak ciangin a genna le DDM in ah amah i muhzia a gennate pen mipite in ah telkhial ci ni mate, hoih takin ah thugennate, hilhcianna neih kiknate zong ngaisuk khawm. Dam maw Zomi u le nau, kei ka min Derek Kamzal hi. Tutung 2025 kitelpi ah Zomi National Party tangin Tedim Pyithu Hluttaw Constituency pan kuanglui ding ka hih manin, bang hangin kuanglui ka hiam, bang hangin khensatna nei ka hiam cihte tomkim cingin ah pulakna khat nei nuam ing. In a beisa i Zogam dinmun i lungngaih ciangin i zahtak mahmah le i muan mahmah NLD pan telcing MP te hong gamtang thei nawn lo a le minam party khat bek i neih sunsun ZCD party hong din theih nawn loh ciang Zogam ah inntek sem ding hong kisam hi. Tua dinmun ah a ding dingin party le kuangluite a kipankhia hi ci a masa penin ah hong pulak nuam ing. Tua hileh kei mimal ngaihsutna in ah bang teng maban sep ding om hiam cih hong kidot leh kei ngaihsutna teng a nuai ah bang hi. A masa penin ah i gam sung dinmun pen i theih kim teksa mah bangin khualzin gamvakna, pilna siamna zonna, nuntak khuasak ziate le cidam ludamnate a kipan vai tuamtuamte ah kinungtolh mahmah hi. Tua hi in ah tua teng a a puah kik, a zun kik dingin ah ngaihsutna kinei hi cih a masa pen hong theisak nuam ing. Tua khit ciang deih loh thu teng tawh i Zogam panin galtai tampi tak kinei hi. Tua teng khempeuh a hun cin ciang nuamtakin ah a inn a lo ah hong ciah kik theih nading le a nuntak khuasak ziate, nek le dawnte a lem theih nading kipanpih nuam ahih manin zong tua kiteelpi ah thu tuamtuam la tuamtuam om taleh a kiding teitei hi cih hong theisak nuam ing. Khit ciang a nihna ah i Chin State sung teng en lehang i sanggamte, eimau mahmah kipan i khuapite a siasa tampi tak om hi. Falam khuapi phong lo kikhuai, Thantlang khuapi, Mindat khuapi pek tham lo a, i Zogam ah i Tedim khuapi mahmah zong phong lo kikhuai, i gam sung mahmah zong phong lo kikhuai. Tua teng pen ei bek tha tawh lem lo ahih ciangin i sanggamte, i vengte mah tawh khut kilemin na kisem khawm nuam ahih manin tua maban zop ding kinei hi cih hong theisak nuam ing. Bek tham lo in ah i Paletwa khayaing zong khasiat huai hi. Tua teng khempeuh zong lungngaih huai. Khit ciang a thumna union level ah en lehang ei Zomite pen Kawlgam phut cil a kipan gam phut minamte khat hi a. Tua hin ei minam dinmun pen a tawm penpen in ah ei le ei ding zo in ah vang nei minam khat i hihna maban zop ding tampi tak om hi. Tua ahih ciangin federal democracy lampi mah tawnto in i sanggamte, Bungsaute, Behte, khit ciangin ah Dekte cih mah bangin i sanggamte mah tawh khut kilen khawmin gam kilam khawm nuam ahih manin tua maban teng mai-a i zahtak i minam makaite i maban teng zom kik dingin ah a kipankhia hi hang cih zong theisak nuam ing. Tua hin hih maban teng pen ei kia party khat kia, kipawlna khat kia tawh vai lem lo ding ahih manin mailamah Zogamah a omsa kipawlna tuamtuamte mah tawh khut kilen khawm lo a maban kizom thei lo ding ahih manin na sem khawm ding hi hang cih zong hong theisak nuam ing. Khit ciang a omsa kipawlnate le a omsa ngimna tupnate a susia ding hi lo in a kicingsak ding le a behlap dingin ah a kipankhia hi hang, a panpih dingin a kipankhia hi hang cih zong theisak nuam ing. Tua hi in ah mailamah i minam bup mabante limci ding hi. I gam sung zong daihna om nang hanciam khawm ding hi hang. Khit ciangin ah i minam le i gam mah mitsuanin neipi pen le hang pen a dang teng pen a tangtang lem lo ding hiam cih ngaihsutna nei hi hang cih tua teng pulak nuam ing, lungdam. I Zomi sungah a ngaihsut huai ka sak mahmah thu in ah bang hiam cih leh, mi khat in ah thu a gen teh ahi zongin lai a gelh tak teh, ahih kei leh mi khat in ah hih a gamtat tak teh, ei deihna le ei muhna ciang, ei telna ciang bek tawh thu i khensat tak ciangin ah a gennu a genpa, a gelhnu a gelhpa le a gamtanu a gamtapa i a deihna bulpi tawh na kipelh thei mahmah hi. Ko Lai Siangtho sangkahte in ah bang sin keu hiam cih leh, Lai Siangtho bul la in ah thu i gen ding tak ciangin ah nang i telna bek tawh na gen pen hoih khin lo hi. Hih Lai Siangtho bu, hih kammal pen bang hangin ah hih lai ah hih bang kigelh hiam cih pen amah i context en kawm in ah tua tungtawn in ah lungngai in ah thu i gen theih ding, ei ngaihsutna tawh mehkhawm thei a thu i gen theih ding pen thupi hi. Khatvei tak ciangin ah thugen khat mah hi napi in ah, mi khat bek mah hi napi in ah, hih lai-ah a gen leh hua lai-ah a gen pen na kituak lo thei hi. Tua dan hun tak ciangin ah Lai Siangtho pen a man lo om hiam ci-in ah ngaihsutna om kha thei hi. Ahi zongin ah tua hun tak ciangin ah bang hangin ah hih lai-ah hih gen a, bang hangin ah hih lai-ah gen hiam, bang hang hih tak i kituak lo hiam a gen nop thu ci-in ah i kan tak ciangin ah a context na kibang lo hi. Tua context a kibat loh tak ciangin ah a khiatna mah, a genna a kammal zat zong na kibang nawn lo thei hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho bu pen bu 66 tu laitak kinei in, a laigelh zong pen mi 40 val hi mah ta se leh, a gen thu zong a tuamtek a tuamtek, amau muhdan tek, amau context tawh a tuamtek in gen hi mah ta se leh, tua teng khempeuh kaikhawm in ah i lungngaih tak ciangin Pasian i itna, Pasian in ah mihingte hong tatkhiatna thu a genpi ahihna pen kimu thei hi. Tua mah bangin ah mi khat in ah thu a gen tak ciangin ah na lungsim tawh a kituak ni ahi zongin, a kituak loh ni ahi zongin ah, nang i deihna dan le nang i telna ciang le hih thu a gen khat ciang bek tawh khensatna i neih leh pen, tua pen a kikhial thei mahmah thu khat ahi hi. I man hun zong om ding hi, ahi zong i khial hun tam mahmah thei hi. Tua mah bangin ah ka video te a en mi tampi takin ah a telkhial mahmah uh, a telsiam zong khat le nih om sungah a telkhial mahmahte i thugen pen bang hiam cih leh, PDF te i kisapna thu ka hilh tak ciangin ZRA le lam a pang hong sa in ah, PDF te lam a gum mane, a langgupte in ah nak heh thei mahmah uh hi. Tua mah bangin ah ZRA le te i kisapna thu ka hilhna om tak ciangin ah ZRA le lam a tanggupte in ah PDF lam a kipawl hong sa in ah, PDF te hong sa ahih manin ah lang heh thei mahmah uh hi. Ahi zongin ah hih ka thugen teng khempeuh na ngaingai le uh cin, video khat ah a vekpi in kigen thei lo ahih manin ah, video khat ah tawmta tawmta kigen zel ahihna tawh kizui in, tua teng khempeuh i kaihkop tak ciangin ah na muh ding uh pen bang mu thei ding na uh hiam cih leh, PDF te i kisapna ka gen hun om mah bangin PDF te a hoihna hang ah ka phatna om hi. Tua mah bangin ZRA le te i kisapna ka gen ona om mah bangin ah ZRA le te hoihna hangin ah ka phatna zong om hi. ZRA le te ka phat teh PDF te heh pah ding hi tuan lo a, PDF te ka phat tak ciangin ah ZRA le te heh pah ding hi tuan lo hi. Hih teng khempeuh kong genna in ah Zomite ei panmun tek i tel mah bang mite i panmun zong telpih in ah, khat le khat kitelsiam a, kipumkhatna, ki-itna a pian theih nading deihna tawh a gen ka hih lam pen khat le nih in ah tel mahmah dingin ah ka lamen hi. A tel lo khat le nih om kawmkal ah, ahi zongin ah hih video pen a tel lote ading kong gen ahi zaw hi. Khatvei tak ciangin ah Zomite sungah thuhilhna le gensiatna pen i khensiam ding nakpi takin ah thupi ka sa hi. Tulai khang ah a diakdiakin ah PDF lam ah khangnote pen tulai khang tawh kizui in ah democracy deih in ah a mapang in ah neihsa lamsa, pilna siamna, nuntakna na tawm sit lo in ah ma a pangkhawmte hihna tawh kizui in i ngaihsutna pen picing mahmah, teitang mahmah ding, Kawlte cih dan le a mince mahmah ding mede, i muhna a zau mahmah, a tangzai mahmah ding in ah i lamet om in ah, tua dan in ah a mu zong khangno tampi tak om sung panin ah khat le nih in ah tua dan i muh theih nai lo a, tua i muh theih nai loh pen tua dan a koih hi leng thu khat in ah, tua i muh theih nai loh pen eite in ah mite tungah ei muhna toizia tel lo in ah, ei muhna dan tan in ah thu i gen a, tam i pau dot tak pen nakpi takin ah dahhuai ka sa a, zong lungngaihhuai ka sa mahmah hi. In ah tua bang ka ngaihsut tak ciangin ah, PDF te sungah a bangci lawmlawm a le khangno vive hi napi in ah, hih bang ciang zong ngaihsutna zong pua lo a, lang ngaihsutna vive nei khawng om lai maw le zen, dah mah siang e cih khat in ah ka lungsim na om thei hi. Ahi zongin ah ka ngaihsut kikkik tak teh tua gen teng pen, tua dan a pau teng pen a keimah banga makai sungah zong kihel lo mede, thuneihna zong a nei mel lo teng na hi bilbel in tua pen ka lungnuam kik mahmah hi. Bang hiam cih leh tua PDF sunga makaite pen tua bang ngaihsutna nei lo in ah, piltang, piltang in ah mede, teitang in ah lungsim zau neite ahihna pen kilangsa ka hih manin ah nakpi takin ah PDF te a dingin ah angtanghuai ka sa kik zaw hi. In ah bangci ding a lom khat pi sungah bel mede, an zong buh khawng i cina buh i lak tak teh buh si pen om thei mah ahi mah bangin, PDF i cina sungah zong en a hoih ding vive, a pilteng ding vive mede, a khua a mu a, a ngaihsutna zau a, ngaihsutna picing a tangzai a, a teitang ding vive i sak leh na i khin khol het lo ahihna pen a thei kha kik mahmah ahih manin ah, bangci ding a, hih pen na puaksiam kik bilbil mahmah. In ah Sia Kham Khawl in ah a gen theih zel pen bang, cingo khempeuh le Mangkangte, tua cingo khempeuh a mipil hi lo hi. Mangpau pau siam khempeuh zong mipil hi kei a ci mah bang a, Manggam a piang khempeuh zong mipil hi lo, Mangte khempeuh zong a pil hi tuan lo hi. A hai mahmah zong na om veve hi a ci mah bang a, en Mangte en leng a tamzaw pil uh ahih manin ah mi khempeuh a pil ding sa kha thei hi a. Tua mah bangin ah PDF sungah ahi zongin ah khangnote sungah i et tak ciangin ah khangno vive hi, piltang vive in ci i cih leh na i khin khol lo in ah, muhna a toi mahmah ci ding hi a, ahih kei leh A min ce lo mene. A min ce lo. Ei muhna bek hi a sa. Ei muhna bangtan. Tua ka muhtan pen tua hi a ci tentan zong mi kiom thei ahih manin ah. Tua thu phawk kha ka hih manin ah khenkhat ka lungnuam kik mahmah e. Ina, zata le sungah hi zongin ah tua bangmah mate. A pil om mah bangin ah a hai om ci ding hi a. A hai om ci mah bangin ah a pil om ci ding hi a. Ahih kei leh i muhna kikim lo tek mane. I muhna kikim lo, i muhna a niam deuh le a sang deuh ci ding hi a. I muhna a zau deuh, a tangzai deuh le a toi deuh ci ding hi a. Tua bang pen kipawlna khempeuh ah pen a om kim ahihna a phawk thak mahmah ing ci khat en nuam a ngei. Ina Zomi sungah i kipuahphat mahmah ding ka deih pen thuhilhna le gensiatnate i khensiam ding nakpi takin a thupi hi. Thuhilhna le gensiatnate i khensiam masiah i lungnuam ngei lo ding hi. Itna, deihsakna, itna tawh thu hong hilh zaw hiam, ahih kei leh hong gensia hiam cih pen i tel mahmah ding nakpi takin a thupi e. I muhkhelh leh pen tua pen ei a dinga zong a hoih thu hong piang lo ding. Gamtat khelhna hong piang kha thei ahih manin ah Zomite in ah i pilvang ding. Tua lunggulhna sangpi nei ing. A khit takteh Lai Siangtho sangah ka sinna uh tawh kizui in ah Lai Siangtho mun khat bek sim in ah ut banga sermon dingte kidawm in ah a context en in ah a khit takteh hih a bu i a uampi mate. Ko bang hi na na sin kai ve ua. Lai Siangtho word by word mate, word khat en. A khit takteh tua a word i a verse en. Tua a verse pana a chapter en, a chapter pana a mai a book, the whole book a en. A khit takteh Lai Siangtho bup teng en khawm in ah Lai Siangtho bup i gimna pen bang. A khit takteh tua gentehna John, Johan sung bang ahih leh John i gimna bang. A khit takteh chapter 13 bang ahih leh chapter 13 i gimna bang. A khit takteh tua a verse pen i gimna bang. A khit takteh tua a word i a kammal khat bek i a gimna pen bang. Tua teng pen kipelh lo a mate. Tua teng pen a kizomto, kikhilto diamdiam thei a a om bangin ah thu i gen theih ding kisam hi. Tua bangin ah thu i muh theih ding kisam hi ci-in ah ka sinna uh tungtawn mah in ah Zomi sungah zong mi khat i thugen ahi zongin ah, mi khat i laigelh ahi zongin i et tak ciangin, mi khat i gamtat ahi zongin ah, bang hangin ah hih kammal zang hiam, bang hang hih na sem hiam cih pen en kim thei a, ngaihsun kim thei a, a sem nu a sem pa, a gelh nu a gelh pa le a pau nu a pau pa i deihna tawh a kituak bangin ah i muhsak khit tak ciangin ah khensatnate nei panin ah tua tungtawnin ah reaction la kik mare, reaction la kik in ah thukkikna a hoih ahi zongin a sia ahi zong thukkikna pen i neih pan theih ding pen a Zomi sungah nakpi takin kisam ding hi. A diakin ah thautawite in ah hih pen pilvang ta ngaihsut semsem ding kisam ahi. Bang hiam cih leh na khut sung uah nuntakna le sihna om thei ahih manin, na ngaihsut khelh ua le sihna piang ding a, na ngaihsut hat theih ua le hamphatna tampi tak hong piang thei ding ahih manin ah, a diakin ah thautawite, a diakin ah makaite le a diakin ah supporter-te i kidop siam mahmah a, i khinkhai siam mahmah ding nakpi takin a kisam ahihna a kigen pahpah hi hang. In a telkim, a telsiam dingin ah hong lamen ing. Mimal kim Topa in ah hong cing hong kem ta hen.